İmaye Aqmescit demiryol mahkemesiniñ sentâbr ayında jurnalistke çıqarğan ükmüni temiz etti. Eki buçuq yıllıq şartlı mahkümiyet müddeti ve üç yıl devamında jurnalist faaliyetinen oğraşmaq yasağı. Ukrain Mıkola Semenanı 2015 senesi Qırımnıñ energetika qamaçavı aqqında yazğan maqalesi içün maküm etken ediler. Taqiqat bu maqaleni Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruv olaraq tanıdı. İmaye tarafından bir sıra şefaat arizası berilgen edi. Bizge çağırılması musaade etilmegen şaatlarnı çağırmağa rica ettik. Bunıñ ile imaye Avropa parlamentiniñ bu sene oktâbr ayında ükümniñ ilân etilmesinden soñ Nikolay Semenanıñ işi boyunca çıqarğan qararını delil olaraq ketirdi. Mahkeme bulardan bir şeyni qabul etmedi. İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine muracaat etecekmiz ve Anda bu qararğa dair adalet qıdıracaqmız. Ve bu qararlar Rusiye Federatsiyası içün vacip, çünki o, insan aqlarınıñ qoruvı aqqındaki şartnameni imzalağan edi.